Malɛ, malɛ, cä kɔn diaal nɛr kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kɛ ciaŋ kä America kɛn Canada kɛ run waŋ caŋ dar mi gua̱a̱ nɔnɔ gua̱n diaal dee kɔn thi̱n. Lan tëë mi gön wä dee bä lan ni jɛ kiɛ dee bä lan ni jɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw kɔn i̱ di cual i̱ gaat duany gɛɛkä. Mi na nin ci lɔcdɛ jiɛk. Ɛn tëë kɛ riɛn Babilon ni mi ca lat ba ba dan gat ca wac ca lɔman. Kɛ ruac ji̱ cɛ lat ɛn ɣöö kɔn ca ruac kɛ gat gua̱ndɔɔŋ ni mi tëë kui̱ yiëër ɔ. Cɛ lat ɣöö ji̱n dɔlɔr ji̱n ni kɛ lɔcdu mi nhɔk ni gua̱c ji̱n wi̱c thi̱n ɔ wi̱c thi̱n. Ruac ɛmɔ kɛn kɛn lat kɛn baba. Kɛn kɛn lat kɛn gat gua̱ndɔɔŋ. Ca lɔman kɛn yɛ lat yɛn gat gua̱ndɔɔŋ. Ji̱n ji̱ ram mi ŋäth nɛy lɔ̱ŋ kɔn gaa jiök diaal. Ciɛn nya bilɛ kɔ ŋa̱th ji̱ lɔ̱ŋ. Kɔ ŋa̱th jalɛ danɛ ci jal kɔ kɔn. Kɛ wä da̱rɛ wec mi cual ilɔŋ icuk kɛ 2014. Kɛ pay diɔk. Kɛn kɔn nyiek ki̱i̱r tëë la latdi. Nyiek ki̱i̱r. Tëë jiök nɛɛni ɣöö yɛn nyiti. Ala ɣöö tɛm mi cia cupɛ gua̱a̱mɔni kuäni cia thal gat ka cia te niɛn mi doth kɛ kɔn kɔn rɛy dakä. Mi kɔn luny jɔk cu kɔn ben kɛ Pagak cu kɔn nyɔk rɛt kä Nathɛr mi kua ɣa̱c ɣöö mi kua jɛl wä cak. Kɛn kɔn nɛy tëë luɔr gaat tëë ni gɛ ko̱r kɔ mi duk. Ɛ ji̱ ram mi gua̱a̱ mi ŋäth nɛy lo̱ŋ mi la waŋda kɔn gaat jiök kä ruac ci lat ɛ walɛ gat ca wac cɛ gua̱c kɛ yiey kɔn ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca ga̱a̱c kɛ ji̱ ɛlɔ̱ŋ kä media. Ko ji̱n wun mi ca dee cuɔt piny ɛ Salva Kiir. Kä ca ji̱ dee cuɔt piny ɛ Bol Mel. Kä ca ji̱ dee cuɔt piny ɛ Makuei Lueth. Kä ca ji̱ dee cuɔt piny ɛ Kuɔl Manyaŋ. Teni ji̱ nhiam mi kɛn nɛy diaal tɔ̱nɔ. Riet in dee kul thiec ji̱ baba. Ji̱n mɛ no̱o̱ŋ yɛn malɔ. Gaat ma jiök tëë ca näk. Yɛn ba kä lɛli. Gaat ma jiök tëë ca waŋ kɛ chemical. Cia manikiɛn jiök i̱di̱n in ruac nan ken yɛn caŋ nhial in. Kä yɛn mɛn kɔn di ku cuɔ̱ŋ kɛ bi̱i̱ndɛ anan thil ram mi ca gat inäk. Riɛm gatdu ciɛ lan mi puɔ̱nydu. Ɛ jäl ni kɛ jɛ. Ci ni li jiɔkni yɛmɛ lɛ diɛn ɛ mi jiääk. Kɛ raan mi cɛ lia̱a̱ gatdu kui̱c ɛ ram mi kul gatdu lɛ näk. Kuɛl ɛ ben kɔŋ ni jɛ thil mi naŋ ni cɛ lia̱ŋ kɛ lia̱ŋ ɛ duɔ̱ɔ̱r thil mi naŋ ni cɛ. Jiɔkni ruac ɛnan i̱ ca lat kɛn gat gua̱ndɔɔŋ ɛ lat. Gat gua̱ndɔɔŋ ɛ jɛn i̱ thil mi matdä kɛ ja̱a̱. Kömi nhɔk kɛn ɛ kɛn gatdi ɛ kɛn ɛ kä cäŋɛ dan caŋ dee ben buk. Mi kɛ gat kɛ pi̱c daap ɣän. Kä ci kɛn ɛ buk ci kɛn ɛ juɔc. Thil mi dee lar kɛ walni i̱ wut i̱ cual dɔlɔrɛ i̱ ɣaa jäl. Kɛ mal. Mi tëë mi ci jek ɛn wec ci ka̱m gua̱n di̱t cuanɛ gua̱n an cuanɛ ciöt ɛ ŋa̱r ŋa̱r jɛn ram mi di̱t cɛ duɔth waŋ kä kɔn kɔn gaa jiök. Lar Kuɔth Nhial bi dɔ̱r rɛydan. Dhɔr nan mɛ da̱k kɛ jɛ mɛ dan cɛ ram mi cɛ lar dhɔr a da̱k kɛ ko̱o̱k kumɛ kɛ tham lo̱k kɛ kɔn diaal kɔn ji̱ kumɛ. Ko̱o̱k kuanyɛ kɔn ɛ ki̱i̱r thil ram mi kän juɔr kɛ gui̱i̱r kɛ mɔnɛ. Kä mi cɛ rɔ bi luɔc yuɔr näk kɛ kɔn ɛ walɛ. Banɛ wä.